sabbaññutañāṇo Manussato vā amanussato vā ahito vā udaṭṭhato vā bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Uttamaṃ mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca cariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virūḷhaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavappabhave, khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yāni ca bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yāni ca bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yāni ca bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Samathaṃ kusalena yaṃ asantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Sabbītiyo devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. siddhiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ tarissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. ครูบาเจ้าจันทร์เขมรโตเป็นสอง ครูบาเจ้าจันทรังสีวัดกู่เต้าเป็นสาม ครูบาเจ้าน้อยเตชะปัญโญวัดศรีดอนมูลเป็นสี่ ครูบาเจ้ายาตะนัง Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. อ้าว ลงเพลงแห่เด้อ ลงแห่ ลงเพลง Brahmajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi. Saṅghassopaṭipannataṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena, vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena, yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. วันนี้เราได้ใช้โทนสีทอง คือสีแห่งพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ เป็นโทนสีทอง แล้วก็สีประจำสามสิงห์มะมูเลนเป็นสีเหลืองทอง วันนี้ผลิตภัณฑ์ไทยธรรมที่ถวาย และเป็นรูปสิงห์ทั้งปวง น้ำดื่มก็เป็นน้ำดื่มรูปสิงห์ น้ำปานะก็เป็นรูปสิงห์ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท ให้เป็นตราสัญลักษณ์รูปสิงห์ วันนี้อาจารย์มิ้น เทพบันดาล ได้จัดสรรพื้นที่ ใช้ดอกไม้โทนสีเหลือง ใช้ไทยธรรมโทนสีเหลือง ได้น้อมนำมาถวาย ดังนั้นไทยธรรมวันนี้จึงใช้สีเหลืองนะครับ จึงเป็นสีประจำสามสิงห์มะมูเลนจำกัด แล้วก็เป็นสีแห่งพระบรมธาตุเป็นสีทอง แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนใช้สีทอง ไทยธรรมใช้รูปสิงห์ทั้งหมด อาจารย์มิ้นจัดสรรและคณะ โดยเฉพาะบริษัทสามสิงห์มะมูเลนจำกัด ได้ดูแลพระสีเหลืองทองมาถวาย เป็นรูปสิงห์เสริมบารมี เป็นอุดมมงคล คณะไทยธรรมอาจารย์นี่ตั้งใจน้อมนำให้สมเกียรติสมแก่ใจ ประเคนถวาย วันนี้พระสงฆ์ที่เจริญพุทธมนต์มีถึง 21 รูป ทั้งในศาลาหน้า ศาลาใน ทั้งในวิหาร ให้พิธีศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังที่สุด ดังนั้นวันนี้จัดเต็มเป็นอุดมมงคลนะครับ พิธียิ่งใหญ่อลังการที่สุด Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaranasaraṇā eka lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ moditvā samaggā sāsane ratā, appamādā vaṇṇikā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggi-udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-gajja-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasābhihi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ bandhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiabhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā sametā sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. etena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavīsito siyā catubbhi vātebhi asampattaṃ viya tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. วันนี้ศรัทธาญาติโยม ขอบพระคุณพระเจ้าพระสงฆ์ สาธุ สาธุ ไหว้ครูบาเจ้าเด้อ Paṭhaviṃ ca dvādasañca pañcasatasahasāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake sagge kesante sattasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Buddho lokānaṃ anukampako vinayānaṃ pabodhekā santimagānusāsako svākkhāto uttamo dhammo lokānaṃ dhammadhārako niyyāniko ca dukkhassa dhammacārī upāsako supaṭipanno mahāsaṅgho lokānaṃ 36 น่า 26 วันนี้ทีมงานน้ำหวานครุก น้ำหวานครุก ทีมงานน้ำหวานครุก ขอบคุณทีมงานแสนหลวง ล้านนา ท้องฟ้า พรเชียงใหม่ วันนี้ขอบคุณทีมงานแสนหลวง ที่พบกันใหม่ Aṭṭhametaṃ tiratanaṃ garuṃ katvāna ekaṃ taṃ katvāna paṭisallāpayā paññattikarāya samiddhiyā pakupamē dhammamūlaṃ vatamasāvakānaṃ siddhidāyakaṃ evaṃ dassanakiccēsu saṅghaṃ katvāna tisaraṇavaso buddhasāsanassa sāsanaṃ evaṃ pasāsanupāyena dhīraṃ vijjati sāsanaṃ ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā jayasādhivirodhitu sabbasampattisiddhiyā. Iti bhagavato viruḷhicuttāri saddhādilakkhitatto lokasmiṃ sammāsambuddhassa sāsane saṅghamajjhassa mahāsaṅghassa ดูเข้ามาเลย ดูไม่ได้นะ Yo vaṇṇavā balasampanno nirāmayo ca nibbhayo raṭṭhassa dhammanūyañca ciraṃtiṭṭhatu sotthinā ratanattayabhāvena vuḍḍhiyā sāsavicchātu sabbālīnaṃ sabbasiddhisāgāthīnaṃ jayamatthu ca jayānaṃ vuḍḍhi santiddhikantanaṃ pavattakañca bhiyyo sotthānudānena sabbadāni. จบไหมครับ Karuṇādivāsaṃ sakārapatthanamapatthanamaṅgalānaṃ ratanattayena tathāgataṃ sirasā namāmi. Vīraṃ visāradamarāsamuttamaṃ jitiṃ dhīradhammakāyaṃ mārapathappavāhayākarasāgarañjanesu sugataṃ sirasā namāmi. Sītodhacakkhumātulamahapañcacakkhu loke tassāramajjharamāradhammasāraṃ loke tappandhumāraviṃ dosahāyabandhu loke tacārūpīrasaṃ sirasā namāmi. Vītopamāṇamappamāṇamanasāraddhaṃ suddhaṃ susuttanayanaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamaddhanaṃ brahmadhammacakkaṃ cakkaṅkito sirasā namāmi. Nikkhaṇamantabalavārigalatthayakkhamettambusāsamitthabuddhamahāpurisamaññapāṭibhāgatamōhamahandhakāraṃ lokattatthārūpatāraṃ sirasā namāmi. Saddhammarājamaparājitā saddhammasenā saddhammadesanā Colasenā saddhammadesanā manoharapīḷikosaṃ saddhammasāramatthusaṃ sirasā namāmi buddhehi sakkārehi sunirmālehi dosehi muttamakhīlehi savāsanehi byāmappabhāpāpāpasūlalakkhaṇā pamāropasobhitattanu sirasā namāmi paññāpadīpajalāvinikkhittattejanā parisuddhasabhāvāvakkanantakāraṃ kāruññavārinā nivāritarogātāpaṃ dubbakicālavisāraṃ sirasā namāmi yeyyañcanaṃ sakalaṃ pariggahitaṃ jātāhi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavathuyā sukhappadāhi gokakkhanatthamathuraṃ sirasā namāmi byāmappabhāvalāyakālusurintajāpaṃ uṇṇānūraṃ sirīsabujjhālavisūcaraṃ dhammaṃ vuvutthitāmitāmitasādhusaṅghaṃ sabbaññupekkhamānakaṃ sirasā namāmi pāpūpaṭāpanapārānapārantapanthaṃ anantasantajanānaṃ janānaṃ janataṃ sabbakaṃ sabbapāpakaṃ saraṇaṃ janānaṃ sabbabhikkhūnaṃ sabbaraṃ sirasā namāmi lokānatthānamittavākusalamupacittaṃ yantena tesu saccena virayamupānayantā lokadukkhitaṃ dukkhāvipulam sarīradhārāvasino hontu me. Paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītaṃ sapaṭighātāya uṇaṃ sapaṭighātāya taṃ samaggaṃ sāvadātappasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya ñāyameva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya taṃ samaggaṃ sāvadātappasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Siririkkhittiviṭṭhutā mātā ati piyā honti. Mahāvajirarājino rañño bhūmimallasevati dīgharattaṃ manāpi tassa putthamāmikā ākāsaṭṭhikā puññagāminī nissammācāriṇī honti. Atītaññā viyaṭṭhitā sabbesaṃ kāyavāsīnaṃ sugatānaṃ payirupāyujane dhīraṃ bhūmimalaṃ seṭṭhaṃ anupaññā tahiṃ tahiṃ sampādeti kāraññāni mahākāruññatejasā sipānijīvanopāye satte ca anusassanti bahusīpi kakammañca yoniso manoddayāturatthāya sabbadā buddhidāyinī pahūkate sikkhāpade pakuppate vicakkhaṇā kasokakāramakammadāyikā sukhajīvino piyo sotaṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Sāvayo bhūtvā kāyena vuḍḍhivasīkāguṇesā parijānatā khemassā jayamaṅgalatanattayānubhāvena katapuññānatejasā visuddhirājamātā sā dīghāyukā vaṇṇupetā balūpetā sukhitā hontu sabbadā. Dukkharogabhayā tīhi pāpaggahehi muccantu ciraṃ dayānaṃ siribhūtāvisesato varakittiya sakko ca paññā yantu nirantaranti. Khattiyo mahātejānubhāvo ca bahussattavicakkhaṇo taṇhaṅkātaññūrājāyi buddhādiṭṭhi pagāravo tayāmanassasampanno satthākaraṇakovido saṅgānupādānena dhammikarakkhato sabbesaṃ janānampi sabbesaṃ raṭṭhavāsīnaṃ sabbakiñcānikāre tisaraṭṭhikāni sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi sammapīto saraṭṭhavuḍḍhi santāne dhīracittō tasmā dāni narindo yaṃ puññapuññapāramī varasaccakivāsassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājunā puññatejasā parameṭṭhamahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hontu sabbadā. Rattābhipālano vicārayaṃ va yoniso rajaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ ākopeyya sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pakkotu sabbaso cittaṃ sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rajje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passatu sabbantarāyā mokkhāya devā naṃ sadāti. Lappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho. Buddho me kammaṭṭhānāya ācariyo me nātho ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ etha me bhante ahaṃ bhante pīti upacārasamādhiṃ yācāmi. Sabbāverikā api ca, sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavālā matthalūṅghā varaññadhātu sudevanāmakā nāḷādevehi sabbapūjitā ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā